Muyamano sana umanchumulia bita seni kia Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania ase omorobirio wense iyo boncheria eli ndengo manye nariyagenda takokolekana ase sekta iyo boncheria sense itu ya Kenya tukubatane chinse chinde kurwa sorgongo rwa Gusii ndo cho boncheria mbya bagenda takokolekana gotiga ase chinsemo chiri okorobekana kwabere gokoene kigwa nigo aboncheria bange batwale toboba asane namono batabete bakwigora oboncheria bwabo asenonya nabo chi county chigenda takwayerera asara enene kubwatikana no Gusii kwa wechiduka Wego kubwatikana no kurobekana ko asinge nchumbara bagosangereria ebango elinda kwa enekinga chi county cho kegeromete chi county chinyinge nigo chitegemete ebango igo asinarororo gusangereri kwebango kwabere gokwira nansane namono county ya Nairobi county ya Migori county ya Kisumu echinechi county chibono chabire most affected ase ogusangereri ebango manchumuli abonando chinga chitariki charene chitariki 29 mutinyo iga ogatato litukondo chenga umutinyo oikire kona kabisa umutinyo yongo akolense anda boigo tutambuke guchya ase umutinyi onde kole manchumulire antete ko boliri bolia ebunoroche amanda mana yagendete usokorubikana kokogenda takwene kigwa asense moya azimio la umoja oroche effects igose impact ki era chikoleta ase economy ya Kenya ibona bugusangana inche ekerengele kyao wetra sina mbiriga base screen yabo alindo manyenga yo kubwatia umuroberi korona bayigorwe kerengele kyao kubwatkana nelibolelio na berigo kubolia bayigo mwanchumulire na batunyara sinse mo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube nabagotonyara wetra Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonya wetra www.ndizitv.or.ke Ochaka kegima umwanchumulira ndomete una umuraibense Dr. William Ruto taya sense ya Kenya ni gatara gocha sinsemo cha Germany antware cheritko igoro no makonyi bumuraibense ahetega koro kyo mukikegima na wekirana ase avisi ona nero mete ogoteka obuno muraibense atayo abono nero tenenerete ase sekte yo kole nagendete ko kwana kinga Ense ngogenderere buya amatukaya iga omuraibense atayo kono manchumulira tyango manyi ningyo muraibense achita kokara sensemeri ya Germany asobuya boko enekinga Ense ya Kenya nera ngokinera se sector iyo bonchereria Otokanda wika sensemeri ya Germany nigongo kumanyimna nigo muraibense Dr. William Ruto achite koria chi investors abara chiko invest asense ya Kenya akero kurigereria nigabeteka kumerana nababwatani korwa ase chinsemo chiri abara chigokonya gusira obonchererio bobokoboke nabo igokoene kinga abakenya ngogendera bale bosioni gabeteka koene kinga Kenya economy ya Kenya nengencho kabisa na ndo bonchererie nabo gosira sana asense ya Kenya nabo igokoene kinga ngogenderere gokwana kura chinsemo chiri cha Germany nigabeteka koene kinga 60% ya economy nigo ekoba contributed wetera abonchereria baba kabake bakoene kinga hankoena nabere bare emirimo gochia ase abasahe naboigo abasubati akyara katokuliria anene mononga abasubati abange nabo bagokora obonchereria naboigo akera bale ukwana ne semeria Berlin babete bakomerana Dr. Marcus Jaga oyobure omo chairman Order Mistosland Kora sensemeria Germany Association of Small and Medium Sized Business obeteka koene kinga more than 3.3 million individual enterprises ye Ense linere koleta interest asenseli ya Berlin yoma nchimuli ina ragenda takokoleka na sensemeli na nabo president ya Kenya yabeteka koene kinga mbagenda takuikirani omuroberi o bottom up asabaga chikoene kinga ngonchero libale asense ya Kenya nabo igogo sira na bukinya aboncheri abakabake akabaga kwene kina kiabekire omuroberi o Hustler Fund asokobeka 50 billion asokwene kinga
medium, small, micro, medium and small enterprises ngukina bare nabali ba Kerubo nchilio bokoboke ase abetega kwene kingani gatete gukinia Ense ya Kenya guchia ase ekerengo kindi nigo inere mirimo omarayi Ense Dr. William Ruto hagendete gukora ase nsemeria Germany asokwene kinga sector yobo nchilio ngukinire ase Ense ya Kenya. Manchumulia gutigana nayo atigaturira na ase Ense ya Kenya andi mono kurwa ase orogongo rwa Gusii asinabete ngumera na gusengwa sanga na Matatu Owners Association ekiombe kia abantu nyene ba matatu ababere bakoerera emero bili babekire asogochora abarayi abayigo kwene kingango sonsora bale alibagwetera buna barabo matatu nabayigo bachikwene kingango kini bale economy ye county ya Kisii wetera evangeli bakoyen bagwakana asibawo chikwene kinga bachikubeke emero bili ya bene ase okubanga stage na kwene kinga ebangongo sangeliliwere ase nchira ya bene monchumuli eteto sange na barabo batoire buna babete bagochora abarayi abayigo bokonyi barachikonyora wetera ekyombe ekyo kiabo. Marieta ngoro kweri Kikombo, Director Transline Limited. Tutukoria lero tuumira nirega Winspark kuna banyane chi matatu. Bali bagwate chigari gusiga. Tuachakire kiombe geko kunga Matatu Owners Association. Nkiare ngororo lakini gekakuba kuba. Lakini naende tuakeri vaibiri esauri mechane nemenga tobwate kegwende wa address. Ababare magaga bonsi pi kochirogora n'abanyene matatu bosongoga ntwachora secretary oranga na incha chairman treasurer na board member na ende ntole na Matatu Workers Association mo chairman no arega no mo secretary no baramo na intuga so tutaite kubwaterana to streamline matatu ya ito ya Gusii na Nyanza ngima. Members twa barangiri gocha to address the issues figo to sumbua for example karato bwata mangana na chamania teba chilo ngora to sumbua chire to bwatera ne to konyane karo montelo ne como sumbua twa sirana na mangana traffic mangana ya county government ya ito county government kionzi sitira na ende karo monta bwate shida togo parenti kanyengema karo monta bwate shida na botoko genda ase bwate shida twende ko solve within Kenya. Matatu Workers Union na Matatu Owners Association obugama te bwaito boreiga workers ebaranda Matatu Workers Association nero ko Matatu Workers Association mo chairman yobo nero ko tenenera ekero workers bagwate mechando na address to the Matatu Owners Association na into ekero to bwate problem ne waka to address na era to motebinga we have this problem with this work. Samarieta Peterson irera tambo ndo mo secretary bweke ombeke kiombege twagechaka asinge twanyora cartels bachire katika timaiga bataete kumisa abanyane chigari. So our aim is at least to improve ekiombege gitu kia banyane chigari tora go soma nyane gari na faidika sege njoko nyora abantu bane bago faidika from a distance kwanyora uriyo gorete gari tabwatikenda era koragerero igo nale go saba na andenge create bwa matobu ya kujise serikali kujakira county government paka ase serikali mata karomora ase team karamo ko ndo office ende yonsi mo kurugo ibirero byeno pigwe kana bwango gwetania karoko genda sana individual igo ngo saba ba minto buna tole na barabuga igende getwage chaka ekara twanyora buna abantu bajakire gutumeka kuru chinse mu chinde woja goteba buna na bwa banyane jigari ase batari. Samarieta ngoro Kisii and Nyamira na company ya Newspaper Premium. Otwache tugochake kiombeke mo tubwate gange nene sana yo konya banyane chigari. Mumanyite na matatu nere nene ze economy. Without the matatu nkolengere abantu muna mwacha akiro mutanali ne gari.
matatu ni gento ndo kere kanene sana lakini tutaikuria raisi nengi twenda okana keroke igo buna twaje tamo iga step intangani twaundire committee munyiroche ninche chairman egento gia kabere atogoje kutangazira chisako Chonspi chikoparite Kisiga batoletere data yabo chigali Chonspi paka neji driver malede ji driver obviously twanyolete we want to furnish that office erovisho kabisa buna bono omo chairman wakasiaro ntubwate kangene sana naki aba driver baranda him aba conductor baranda him ntubwata aba driver banda abaya abanda ababe aba driver bali aba bate bintu gete bakora bitari ebiya because ali biasara abuna butotagete tutwalne n'iki record office eger twamana mo driver uyu no mube ta korwe esakeye ogende sakeria igo aba driver nabo tubeke biya tumanye ni biasara tokora biri biya igo injengo gete sana ekarumwanjo tokobe chairman na endi negenite ntumira nina gavana bwanguiga tubeke bintu buya ntoroche stage itogaria teri ni order ni yesaligete igo ntuchake kubika magendera maya kabisa ga obstructions nero abatecha bakunguswa kiro scott enchiro ige bintu ni bintu tukubeka egere matatu which contributes a lot of money in terms of revenue ese county government no ne county government ya zakonyora chibesa buye kiagara bantu bali bakwepacha igo ni chake Jones bana twateba ego to kumanjika ali ngachire na endi kwikichia kana revenue every month to collect data is office twara na chali ni kwa kadachire tali biashara to kwa byo muchezo tukuna none umaete matatu ne employee te wantaba abantu no bakuragira kuru igo to isoko nyicheza buna bonerega ndoche na twata magosa manne sana asante kwa kinyana reverend sako nkorangerie nkorengera likuna tuachira ba minto gigaiga twara kolire gasikisi ama tukamangi sana na tabu yechigali bune kitusumbuete chigokora kirigasi abantu mbaro twachire kubundu abona batabu atigali noene balingi none gento gekurukunganja sale kegento kurukunyindo bwate gento kurukwe common live korwe elibutamani na 5 tamanyeti enoso yegali yetubwati kichobe chiye kugorwa elibusarasini na 5 my friend ogende pass paki Maria chipuroka chinorete chikanora chikinde kisendete lakini wamanyene gali achandegete gali tiri kumanya kuwakana kende yo 11 bagenda bagana bangaina gaba no mintunga igwa into tore chigaliga na neji na buchipuroka chikongainereria nabanyene bichigana ule na bwaba baliga ikira baikira baundire kiombe kiabo kuna chigali chiko basarekera barose kiombe kiabo nyomuntu gali kuiro ni bamukonya na bwaba bono nani nago kiri muno sana suko barora okubwate na munoko egali omuntu nabe konyo yanyolira bako kwanyoro omuntu kusine gali atumetu omuntu iganga igete kusine roni egali ali kuri roni muntu tayo kumubwadesia ogenda bwebeke ngori asinge joburu bwichigali tabatari ngoto kokoro bomu bwito ngo basabira maya togende no bomu kuna tuwa bwatanire iga kibese kisangire twateba nje kiumbe kiabere kenene kesangire kibese gekonyo umuntu kere uriya yachire bayimoka mana moja bakoroki bagenda ororo bamukonya abana gwatanga nayo Samaria tangoro kwa Kongo mose ni gondo machema ni matatu wakazi litukoria lero abatachiri bechigali matatu owners association emanyeka ine buna moa bacholire ebyongosi byabo bacholire omo chairman o matatu owners association na inche igondo omo chairman o matatu workers ase Kisii county inche igonko baunga mukono na inde nale ko basabaiga abafanyikazi bane mbaro bali bare registered ase chama yane ya matatu workers muba maskani na ino bali bago chigocha simole moa kuna chimemba chia moa muba maskani na indoto ba maskani of course ntomanye tenga challenges inchiro bocholi bonde bwense kero bugaelire tali bantu bonsi bagwanjira no bocholi ubwo lakini bali banjire kubwanjirana ekiagara na arure chisako kuru transmara nochira kuru migori nochira Nyamira nochira Kisii nochira chisako chonsi my friend simbara abaruri Nairobi
keroka root so ekeroro chechi sako chonsi picha chirega na eneta kirwe boringa ayenki ogotigarira maega ekiagera abantu bande mbosyo baguchia bosye ye baguchinererie unit abantu ekero babwata obomo kerekemo nigo gekoba raisi oborai go bokoba raisi kuongoza chigari kumanage chigari gekoba raisi kumanage abafanyikazi gekoba raisi eganga yaitenene nche mwanda ngiri nchako bakirori na nchira nirasoba chori bwaino igona ariko basabaiga torente sanity ase matatu yaito tokoreta sanity ase matatu yaito nonya n'abana baito bakurumagega ase bagocha konyora matatu ere igo bacha konyora matatu nese ere easagia ekiagera matatu nemeremo matatu no office matatu nero ekorente bange nene tari county government tari national government matatu ase economy ya Kenya matatu nigere na mbengia ndaise ko konyeruka nonya na mbeyemo na inde ngosabanga eserikali yaito abantu ba matatu tigabaye gwa maskani toma etenga mamachoni garo tari abantu ba matatu bakogosa n'abafanyikazi bari bagokora ase matatu ekero muntu oyo magosire titokwimori kegento keritwatebanga abantu ba matatu nababe muntu tanya kubora nonya na ase sector ndeyons ebe education ebe health ebe what konyorore omuntu oyo mo okogosa so njege ntonta geteko basaba totware sanity torete sanity ase sector yaito ya matatu alieta ngoro kuiria munyabuto ase lieta lia egasi ya matatu ngoro kuma matosha egasi ya matatu twaranya kolira matuka mange ntorocho bakongworororo twarorire mato pantu tochande getene chigari baka yaikeire twarorire tigatochora barai baranyara ko bagutusugumire egasi ya matatu enyara ko bengiya muna bono tobwate mechanda ase county government na abantu ba municipal ase sababu bantu bataliamo bagoteba ninki tubwente gokora muna bono twachorire abarayiga abaraya baito tuzaite bagenda mutu babwaterane na serikali ligare gasi yaito nariera bengiya abantu bakancho babwaterane na abantu abaito twachorire ligare gasi ya serikali nariera bengiya nona magana yuko na chachi sticker igakwororoba ase ngencho kera abantu abaito twachorire mukubwaterana na barabu muna bono murayi ito simba tutaito bwaterane na baraya ba matatu ligare bakubwatisi ase serikali yegenya ari kubeko gendera mutu nandinde no maana kubwatisi bare serikali yegenda mutu abantu baho kwatumire paramba chana n'abantu ba matatu n'abantu baho bari kwatumire baho kolegas ngobono tware gusaba tubaeli bali ororo nentumoto eli bali ororo so kolegas ya sobwamo muna abantu ba matatu onas abaiga bachirega iga nabagaka nabangina berura asencho bakora matatu negere nkongu nande gere ngorora kirato kubwatirana igo negende abantu ba minto 20 kubwatirana tole matatu ebe ngororo unabona abantara baguchi batu chanda chipara babogori excess bana kumnyoka na baskali abande banya kumnyoka kigali cyabekerwa magwa igo bone bintu bine tutaite ko siria bantu batware kigali kitware ebintu byabo byapara bantara baba konda batware ebintu ligara mangana yo kono kumnyoka ni chipara karaki asire na kinale ko tebanga lero iga otwanchiranire ntu tubwatira na mona serikali tubwatira na serikali ye county ligara tokole gasi yaita sobwamo na ndege ndere moto biamon. Kwa majina mimi naitwa Meshak Lemiso Kapario, mimi ni mfanyabiashara wa matatu na niko kampuni ya Super Premium, na nafikiri tuko hapa sababu ya watu ya matatu, wafanyabiashara wote tumekuwa hapa Kisii, na nafikiri kuna changamoto sana. Ningependa tu kuomba governor wa Kisii County kwamba hapa Kisii County kumekuwa na changamoto zaidi. Sisi tumekuwa hapa karibu wiki mbili iliyopita kwa ofisi ya governor, lakini hatukuweza kupata service ambayo ilikuwa mzuri, kwa sababu ukiingia pale stage ya Kisii County, kwa kusema ukweli, wenye magari hawana mwelekeo. Watu ambao wanaongoza pale ni cartels. Ukitaka kupeleka gari pale ipangwe, unakutana na cartels. Na kwa kusema ukweli, kama governor anaweza ruhusu hawa wapange kazi mzuri vile inaenda, ninaona hata pia county
government ya Kisii itapata ushuru mzuri, lakini akiendelea kuachilia cartels watawale pale stage, sioni kama atafaulu. Kwa majina ni Joas Nyabicha, ni chairman wa Mountain Premium, yani Simba Lion Company Limited. Nafanyia kazi hapa Makutano, ndio slot yangu napangia. Yangu la muhimu naweza kusema nashukuru kwanza sana kwa viongozi wa matatu vile wamekuja pamoja, tumeungana, tumeongea na yale tumeongea juu ya matatu ipate mpangilio. Kila sehemu vile gari zinatoka Oyugi, zinatoka Migori, zinatoka Nyamira, zinatoka Keroka, siwe sina mpangilio. Tena matatu zote SACCOS siwe registered na tuwe na ofisi na wafanyikazi na mambo yetu yote. Ningeomba bwana gavana vile amekubalia namna hii SACCO ikiungana na namna hii, pesa zitaonekana na kaunti yetu itakuwa na pesa. Kwa hivyo kwa hayo machache, mimi naomba viongozi ambao mmechaguliwa, tafadhali mfanye kazi kwa bidii, tuungane pamoja ili kaunti yetu iwe mbele. Biake gima umwanche muligeria abuna bwa bwatani korwa ase ekiyombegia Matatu Owners Association ababeire bakwerere mirobere babere bakobeka asoko eneki obokolerio bya ase sector ya matatu kondo mwanche mulinde toraso ase mutumukomo keigo to basta guska to basta kanyegera ngwira nanda sege kege Kerubo elinde ngoletere abageni beli tukolierera barachikwerera amange gwetera ebyombe byabo naboigo obokolerio bwabo kurubaga chagitego ika obono igana ningi keli balengeta gukora amatuko abosigo tubase gusika tubase kanyegera ngoira nande tusange amange. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Nam, wiki hii this Wednesday, yani Jumatano hii, barabara zote zinaelekea Kiogoro at the Holy Synagogue Church of All Nations. Ile nyota iliyoibiwa leo inarejeshwa. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu. Pokea nyota ya utajiri. Pokea nyota ya kuinuliwa. Pokea nyota ya maendeleo. Pokea nyota ya ndoa. Pokea nyota ya biashara. Pokea nyota yako. Wiki hii nyota inarejeshwa. Kutakuwa na nabii wa Mungu ndani ya nyumba, atakuwa anazungumza na maisha yako, Nabii Nyabuto Nyamura. Mama tembee bila hizi kwa jina la Yesu. Amen. Haya, mama tutembee. Haya, tembea, tutembee. Yesu anaweza. Kuna kikundi cha watu 37. Ninaona wanakutana sehemu a place, naona place like, naona wanakutana a place like Nyanturago. Wanasema miguu yako. Wamemaliza miguu yako. Sina mguu. Hapo wamekutana Nyanturago, ndio mikutano imefanywa. Kuanzia hapa kuelekea chini. Hauna. Yesu anakwenda kukusaidia leo. Amen. I am seeing that. Yes. I am seeing that. Unasukumwa tu wamekaa 37 people wetu ndio wanahangaisha. I am hearing wakisema huyo mama tunamnyang'anya miguu. I don't know if you know anything like Joyce. Joyce ni nini? When your Joyce prophesy nature. Can I prophesy? Yes, Papa. I'm hearing something like Joyce. Yes. Wamehapa 37 people. Wameweka madawa wakunyanganye miguu. Umeisha kuanzia hapa kwenda chini hakuna. Lakini leo Yesu anakuponya kwa jina la Yesu. Amen. Joyce, ninaharibu mkutano ya watu 37. Yes. Katika jina la Yesu. Amen. Naam, nawe njoo ukapate unabii wako. Njoo nyote mumealikwa. Kwa mengi zaidi piga nambari iliyokuwa kwa screen yako.
obomo bwa azimio la umoja One Kenya nigo bagenderete kumochia serikali asogotaikrania amaganio y'abananchi asikeria bagosereire bachikubarusi obisi onyati bali gochikoikrania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto ni garokane kumushumurai wekiama kia ODM Raila Amolo Odinga asoko ndra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense yake mwancho mulgeria inega tiari agenderete gokorekana ase chinsemo ao imese ya Kenya ekero turachie gosangereria erio tokumanya senchira yo gwikiranu onse yakereri sokoria Jumatatu asemanye Jumatatu ense yemo ya margoba nabo igo chinse isato kia Nigorach kumirana na inche Evelyn Osero amo na inche Vincent Onyancha ekero kitokubwatira nere Joshua utakuro somuno akwe Boigo tokubwatirana n'abasaki baito korwase chinsemo ao nigo turachi gokumanya bunagenderete gwateka imeyense ya Kenya imeya emanye Jumatatu Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nige kurwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals. Tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as a laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kitokero montaji obisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatokorwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayatanya gotebyo ndi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio karanzi ke egere turategerera ayo yominda wetera asubuma bwari ko baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai kwete para ni ro bakarondire reka mu myaka yonse nabakwamete nyomba tari ko kana ni kwa nteba nyasa oli olengo mochakano nande na ruro na na rura bawikarana kana wone ntubwate challenges ikira babira babarwalete no mosigo amabira nande nemechande menene ekeruru chabana bamino moibulete na barabwo baraira sibitanda asuburuire butamanyikaneti gwikabono batali kwenyara Naya iteire Jumanne botuko Ense munini su ya maragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chiamogaso Esukuru
yokwegeria Burundi bwe Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mbabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwe Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 ichuchire PSV Burundi bwe Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwe Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwete short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible kinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwe Kigali gya NTSA bwigo nkwigirule asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Senike Ndizi TV ngo kwaligani naende ensemo ya kabere kinga kitogendete gusanga emeyo murubili wense yo boncherera unaneka ko gatebya buri tangani ngari tkulerera ndubwate abagani ase studio abarakigo kwanera animono ase ekyome kyabo ingi babere bagokora nabayigo okwerubile kwa basamatuko abosioni ingi baganeti goikira niko no mwanchi muligeria nabo sanga nintekerengali kyao wetrasi na mirga base screen yago otomanye ngayo ko bwatia omurubili ko nabayigo asinsemo chichi mitandao asinsemo ya Facebook nabago tonyora wetra Ndizi TV News Digital nabayigo asinsemo ya YouTube nabago tonyora wetra Ndizi TV News karangoli elia asensemeli ya Facebook nindo chetresa ke muntu agatanga hi Fridah from Muranga niko tune mbiamano sana Abigail Obonya agatanga hali ya anga ni kama iko karibu kunyesha wenye wako kibarua kazana erinde bakore kweri nabanyara kwa bagosimika mbiamano sana agateba naende nikagendete uenjoy kuligereria Ndizi TV ne familia ya mbiamano sana John Kibati agateba noare in the house mbiamano sana sibali mugendete kubwatia omurubili kondo mwancho muri ndarira kinga kikinyinge atienda ngonda aligani abageni bale ase studio baratutebi ne kibakoro kwirinde tumanya gosika muntu tiato chake naye mbiamano sana omwancho muri we turigete kubaria nkaria esa marite ne ngoro guru fudururu mukaya seitogerera ganga igondo mo chairman w'icyombe kya Riruma CPO egotoka imiyaraganga mbiamano sana sogo ikase studio na na watu tevi na kyokoro kwa asante sana nche nkoro ko Pastor Joseph Ndi Matara na nche na ondo yetakorwa buraganga na ondo bwanera no mu guserunde kamiri bugetutu karibu sana se studio erinde tokwanere amange wetera ekyombe kega kino akirokende chairman kora toinyulinge nga ekyombe kega ya Riruma CBO ndi ya chagete ande chimemba baringa mwachagete na bogo ikabono iga mbaringa bali mbiamano sana muraria ekyombe gitu kya Bototo Riruma CPO igo gya chagete myaka 3 yaerire nane niko gya chagete na ba member barabake ikatugo chaka tuagitamo kende gyose kego chaka nigo kego chaka n'abantu barabake erinde eria bari siko baroreranga abantu abanki bakora yo tubabere twasuma kala twachagito mwaka uri mutangani tukachaka n'ekinguru cy'igoro tukagenderera sense moyo kuna kubangana gitogo twarana ne project ibirugo bito na gitoko nyora kobora kabantu bagikuriye ku rusiko bakaranga maene kyombe kinge bwatamaro bakangya gocha oyo maso yomo
Kurutwa chakita abantu balinga abantu batano na babiri uikarero getubwata abantu 135 abuna bwo abantu tubwate ande turujinga ngenderete nabandi bagwata omusomo ne bayigwete na kibakara bacyuye kyombeke asinga ngi project gitwegwere chinyingi akerekenda sensema yago pastor ayengi kyako sugumete ko so ase kyombekega ekyombeke naroche ubuya kumbe umugusi atebete chinsega chiagerete bokaya chinsega ichu itwagwate kyombeke ndigito gaburi tangani ya Bototo B lakini bono tukagete make bono tukakeregereria aya tiga tuchake kekegere nyumba kia gareira yake tiga bono twatana ne guchiga iga use tukariye ginte kekegende busyo one gabu no twachakirete obuya boganswa twarenga banta bake bono buya tukasangirire kanamu nande tukatanga ni Nyasaye busyo ikera Nyasaye na rugwate kiregintu akagera gatwigurira paka bona stwa ikere iga stwa rure no hale lakini ndocha sitokogenda twabwatirangu musiro umugima bono ebyombe bya busiro byonsi ndochamo no tole namo na barabwamo bono bugare bwasoire kiagera twarenga musunteme mono lakini bono burabubwa kiri asisi itugabu kiro muntu rorire yayo obuyobu kaito gutamira gukibono ndoche kiro muntu niga kumenyoka kurwari ukicabwe koso asubu ya buri togenderete gukiabo no burayo buya uko bika abantu buya na kubika Nyasaye busyo akubogerete twikire irayiga ono ndoche togendera gukibusyo nabo buya burachi kobana inde mono yasogo cyamwe kiagera bupagusi mboyo intumi nabantu banyasaye nigo tukobabeka amo nonyo uri omokire ndo kumusanga netwamureta amo gaiga twamusabirania igo Nyasaye tutangana twagenda gukibusyo bono akerekende chairman kyombeke gagia Bototo CBO akerekende mbanto kibali barorora se kyombeke gana abasubati nabagaka ndoche monje muri akari komboli nga agenda ngai muira abasubati ala bara kuminga ngaki kyombeke gane kyabagaka yuka kereta tebinge kyombeke gambanto kibali kebwate mbiyo mono murari asenga njeri boli elyo umane kyombeke ito tikebwati umupaka ekyombeke ito kebwate abasaye beke goriegeke kigatwara bangina kigatwara bagaka kigatwara n'abaremafu ekyombeke ito kebwate abantu bonsi disability mbaro ababwata obokongu bw'abaremafu abatebwatie nona maisokora abatabwatie maboko n'amaguru nabo tubabwata ali asinga nchoko nyakubalera ikiagara amatuka mange korumaega abantu ababeire bakona ko bakwebwa naito tukaligereri tukateba ya tuzi ko chake kyombeke ngabuneke negera tujikobokia abantu bali abali bebirwe nabo banyale korrekana gusibanyale koigweka ebyogiri yabo iga abantu abonsi ntubabwate nonye no yore koboria ngana kiyabe tabachenda bezete ko materinga yaya abantu abonsi nabo turamo abangi nambaro abagakambaro amona abasaye ko ujumura ani mete sai bona mnembra ya tule abantu bangendere wetoma ko kori bintu asene nene mona sense melieli simeka angagetenga no moikire asogo simeka kolende mochiko taresera sobagale pastor kerukenda ya sense mo yago project kichiri kwabere ko weso ime wetra se kyombeke gana ndinga kichago konyire na rigiririe sense mo yitumono nigo tuachagite gusimika mina na marabuoni marabuoni ya indochi nabo areta matunda inga embura ya bunyabutore take lakini marabuoni ya ino tuachakire take marabuoni ya ikara tuanya chaka ono tuachire twarigiririo buye bwa marabuoni tigatubike chinchu ono chinchu ye chinachio twa roche turachite make ose so mbureje nyingi nchito aliga salinde nande kuchibusyo ekera tukurigirige ntuko kujikota konya kuchibusyo ona ande nse mogete abande bararo na barabo begete chinsiyaga ntubaruchi na barabo mbagendere guchiabo one kyombeke nke mogete byombe binge sipiwe one byombe bimogete kera abantu bagwate dara yabo abo ngina na barabo bagwate dara yabo bakonya kurige nande ubuje bwe kyombeke nduchi gento batabwate bopaguzi nabanyoro nonye umuntu uri ukwamire nyumba nabo bakumotarira bamukobera nonye kindegeke kujikumotete byaya ekena kitwa bwate mine kyombeke naye no musamari ntu nabasamaria
ono nduchi ginteke nabo kirase gochiko tokonye kina kikiagerete gikangusa mono ikagera nkarua ringateba tikanjungane nonye kindu mugakake lakini tikanjungane n'abantaba iginteke bono nonye abapastor tarinchi gweka mbararo nanda bechi kanisa awao tore na barabu abuse kiombeke nande ndoche kiombeke kyangusira abantu abange ngibwate nonye serikali ime ngibwate nonye abagakabeke nyoruime ngibwate abantu bechinsemo chonsi bono egento gekorrekana gegocha nobuya igekungusa ikibwate omonguso nomonguso oyo bono turuche onye ndi twanyoge ndigo nonye serikali yetu nabegochi kuturigire ndoche abantu mbarasigete bono yagerire nyasane aratubwatize gosentuma kare guchisikake ese binte bitogo kore ibi bike ese oburemi obo mbia mana sana akwabere koko kwanera oburemi mwenchi muri natete komanyanga ekiombeke ngakige gukora oburemi bwabo kwabere mukogo tebanga emogo simeka amarabwani mwasimeka chinchugu mwasimeka chinsiaga akero kende no monto kwerwa oru omugondo mwasimeka gosene kimogo chimwaka osino mugondo mugolita mukana mwasimeka ebinte biga yo mugondo turayikira ase tokogora lakini ngo chigwikira tore ase togo chikogora omugondo ekiegera omugondo oyo yetoko chitwanya kondesa ekero twanya kondesire abatoko kondesa emyaka 3 myaka 2 guchibosio ono ibinte bitwamenya kubichaka ona twabika marabwoni yae ona marabwoni tukobeke soni era round yende tubeke chibando alafu round yende tuligiri nande nechinji kutukobeka nabo tukonya kuchenji igo lakini ndoche kuchibosio nabo nyasawo kugotwanja nabo tukuchikoigurirwa ekero twagenderere mono turete no nyabanta abakuru isiko bagutuguriye ndagira kurwaria bona acha maninto maite kyombeke gabone igabanto kormwa gachagete abantu mwarenga bakera kini kyabere kegukina sai abantu baroro nabange ayibone chairman ne kyokonyara ko bago coordinate abantu abaiga na ndi project chine chinyinge mubwate na kimo okoene kinga onse ikiranire ibintu bimogo koranga ngogendera birase nchirendonge ndiye mono muralia nchigento ndakwane omwanju muri yo tolireti ekiomberi tangani abantu bako babali bekanyite abakoigwere kyomo chairman bagokwana yagera nono burayi bwa baraisi igonde sikoteba ngase kiumbe kegeito abantu barorogoro barabaigweri nande bekanyite una bono igaga go twabanga twateba ngase ngenjo chinchu kukiri cyangere go sarika kibasimegete kiye kangesatu to abatebinga bangina nabagaka nabamura bonsi abasaye mogende mu kigo kiyagere ligere kinyare ko bakikororera kisukaga kitaraikiraenga kiyokuru ubu mane buna tugukwana iga abantu baito ko bagagenderete mugondo abantu bari gwetani 100 abakara so mugondo ibagenderete gushurika singencho konya chinju kiri igo tware gusabanga esingencho babwato koigwera igondo kingana no burayi bwane bwabeiro bwororo sindiko struggle mono ikyara buna nabatiga community yabanga bono chairman gasukirite turi gokaragasa indiketo mufaisi ono yokagendere to ibagendere tamana baro igasige gendere kama kawaida no nyine kerondo no ne keronta iyo igona banta baigwe nani kyombeke bwato bomo keko gokere mirimiri kegokora twarire byombe binge bigo chaka na ende mbia sinyuko gendera akero kende ndubune kyombe ngikegendete ko batuma soko ene kinge kyombe kiga kinongo gendera kere na ende ngukina kere agaro kuri ile chi project mubwate ne chinyinge ingi mutari go concentrate ne project yemo mubwatira ne chi project gento keko gara to ko bwatira ne chi project yao abantu tubwata abantu baiki kategori mbali unabona tubwata abantu bakora butubwe chinchoke abantu abakora butubwe chinchoke tubwata abantu ba disability kero kendo mundu tabwati amaiso to gocha komuira chigora enseme ye chinchoke uranyore ngakero kende cyangere kumurasa ngo tamari kuirana bono torigeri ngaba disability tubabekere egento kete bara akore kitari ko ba affect nakiye kora to ko project yawo kulingana no kunyara tubwata abantu bali bakoro kwa abagotu to kubaimukia obaire na mugondo kumuri mikuruma mpaka saa 5 igura nyore ngata kunyara gasiye ibona saba bagotu na bango abekera tole project tikete igabebe kigende kete kiyo kwanyore ambia mana sana pasta sensema ya ongo abako kwanera ngo simeka muri binto chinda endagere iga mugo simeke mugo chimwari gosengi mugo chimwaye kolera endagere mina tukonye semeka nabo tukonyoni mina marabugo nigo tukonyoni twamanya konyore support kurwaro yogo chiko kondesa nandi mugondo nde
ikera no tukuri kibesa kurugabu cyamanya go kiri twao nionye twao ni marabuo ni alia twanyamanya wanye no kibando tukugusimeka na chichi tukuguru bwoyo tugure ni kibando ekyo ko kondesa nande to mentenke malia alafu cyamanya gutusuki gukia semelia bono ndochi guchibosio nabo turachikuiguka nande tugendera mono onye tukugutwara obomo no mokyuria abantu bali babwate kegera abantu bali minamba manyete buya nande abantu balia abange babona bakristo ange bose n'abakristo bale na kiki mbanjirete n'abangi nasi bale n'abange n'abagaka mbararo batubuyete myaka bakong bagokwana nande twabategerera iroka basemia mbararo bali bagotokwanira nande twataka koigo ya abantu aba tunguchi abagotoira nande twikaranza bona kiki cyamania twadirete gasire raisi mono ekerekero gwata basemia baya imirimo nonye yawe ekobeme ekobara raisi ono nduchi uchibosi iga onye nyasaye ugo chikotomenda chinguru wake tu ale kurigiriri naki umugondo tu ale go chikomenta na inde omonene obo monene mono alafu chidare chichonzi chiga begalia nabo tugo chikowendera buye kiagera obulemero bugo chbwabake nombodia wechitongoro onye ndirito konyana chi serikali itonere tubwatisia semogiti mine ye county babo simba no mo MC tu no mwishimiwa itu nabantu bali mbali babe nabantu abaya ekigera nduchi nabantu bali timu ye mabe serikali itu kuri iguru chance nigo bali timu ye ekero tu abate bidi gento gusekera mina bono tuguchiko warangiri gochije batutarire nabago chikoregereria abantu aba bako korege ntekija na itutika tubamente chingu ekero go korege ntekija nigo konyoro muguso nuraro nonye kurusa abantu aba banene nabago taba abantu abakaiba gotuka tika tugenda tubaye support giti ento tware gusaba na barumine county batomente chinguru batu iguri chisembi chito tugende busyu iri Gusii yeteyi tebasoko ba mbugusero yoke Gusii yeteyi nere manyekana ya ne bwate kyombe gete kibwate chinguru kuru Bototo biraganga chama nekero kurigereria chi project chiga mogokora chiasokia mazaa maya agerikene nayo kwenda kwa baligereria chiro gusena kyo gocha gwakora ensema yao kwene kinga abantu abonsi ngonyara bali chiro ngoni bali ndagereyo banyara kwa bakonyara chibese chiri asenjere isaini ensemo yo kuriye chiro murari igo batebanga gisuri jajuza igo ngebinde bikero kende togokora igo togokora maximum ngonyi na marabuni toko ya roseria ekera roseri gurira bwoni gokuriya ku mugondo ryoka rikora kana togotara tambi go chechiro igo kuna kuri igo ngandi bonora ya marabuni ali singe to yaro chinga na maya igo sense moye chiro nturi go struggle mono kotatika tutebenga enjira toko ne libintu bitu nigo toko ni asebi yetari ingi ya mono tuibute tu expandi na ende bune kyombe abagaka bali abasemi bayikaransa bagateba ngatware konyora chiguru tutware nona akagari gaita katogo soka na karopo angana no musigo ito toko yogoria twayire direct Nairobi iga bona konyanga mugondo getokoreta ngonya na maraboni tokuya amaraboni rere eguni gekobe kunande ya mentu inde yakabiri guchigo ono kwanyora ng'umurimi ukagwaita gakumia neguni chikiro kirionye kiri chikiro 90 igeta kirere nganane ali ase chikiro kiri 90 chiko yama komentu nusu ende guchigoro kego Nairobi aje kobago yaba chibuni ibere kente kingo na kugechukia turasini nitogateba nganya sare gutwanchira ekero turarangerie main fundraising tugwate kerengeri kigo cha kutaka kugure gari tugusabanga abantu ba minto nona abana siasa baitu watu ikange basapoti kiombe kiga ikiaga twanyorire gari twonira sama guria ramaya kuira na turi twara abantu baitu bachande kitabande bari ruchinda mari risafu ebirema biri kwa ura bitai kunyara guikamugondo ikiumbi kimirimo nere ikegokora asogo support y'abantu bangabuna baria igo tugusabanga buna bono tuabukireire kurwa igaraganga tiga naende tubwaterane n'abaisimiwa baito bato support nanda batworogeria njira tuikire bari bataikunyara gujibosiari ande tora bwaterera butoraso mutima komukego tokuira na ntosange amange mye mono sano mwanchu muri ne togende togusanga ime umurubiri bwense yobonchereria asto ende togusanga nababwatani korase kyombe kya Bototo Riruma CBO abagende takwairera obokoreri bwabo kono mwanchu muri tobasa gusika tobasa konyega rangwira nanda sege kege Kerubo elinde togendere gusanga amange
bw'omu Gusii. Ekeruta gitutwaro buli muno mu muso busu bw'abantu enkiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aiga nigo kuingirwa chinkira chiya na kirya kigosonana naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinkara kirya cy'amagoko n'icy'amaguru nkurusi abareri isankwa rirya ryarabokire nakororeka bobe nkonchorerya bare etukirangi kurengana bunuraganiye no bare imeyumuchu Kisii asamagacho akwanza plaza rirongurya kabire asebara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikirebuniga kurenden kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukiabugwe tomakigima Memang ono manju muri Ndizi TV kerana itu kubuat timur ribu mugano nerotor na Lydia Sofia kerana itu kotoer noto koredra bageni bakirengenjo mugano toer mugano ya ototenan kia korire na nen kia rengto kora Ense yoko gajira kira dituku dia cuma tano wajagira cinsa ibere chamarwaba yona ri bageri abena kukwari ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumurubulyo bwo muganone no kurwogo sigeta buchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byeigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone nabona achagitega Yesu nae tata umutori bubo kimabwane gantike bungweke ukoigora higa uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunte mebikoreki bisoke tonya tu aseri bu uchisikege ita akaroma mukorera igatenentie gari ekerate ni gari akamote bishya konigana nabango kwa naigo mama kumwerese rega naiga sio sichambura Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa nabantu ao eriogo korentera emegano yabo ine aye numugendia bru piki na nigo tegetea maguta yeshiringi chiribwibere abosa ase offer eguchikoera chitariki 30 neyemo chumutenyo gatatu kurwa si company ya Car in General bono ika ase company ye ibwatu bumanyu bunge asa mangana yichipiki chigari nebyuma byabo ebyoratwaro kwigena asibire ebyetane rimuriuka rigucha sibirengero byabo Car in General abanigo bakodia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikuturo bunyansi jigenerator chigutumikaze chiabisi na buigose chinyagetari nechi spare parts chabo boigo mbabu digitaire chichipikipiki nechigali chi oil cho korere service mbabu garage yoko barira chigari nabarosia bali nubumanyo bonene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant yumwako yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chitail cha MRF onda kwensi wadana abatambe abakonyara services cheito eite pigipigi chituk-tuk chiko techi spares abakonyara babakonyara seli liya raisi eliye discounted and on says town echiga kere pigipigi yokugura nige gocha ne chi helmet ibere chi reflector vest sibere a license holder yemo ya insurance a toolkit yemo ni warrant rumwako yomo nigo bari ni jumu chukisi ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii sotik gusoba kiresime ase namba enotisano na ibere isato enotisano na ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano na ibere kianda isano no isato isano na ibere isano no isato Car in General power for better living.
asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabwo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasoririe alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio karanzike egera turategerera ayo yominda gwetera asubuma bwa akubuka baba nyomba ibo totally igo bai noru ko ibo bai gwete para ni ro bakarondire reka mu myaka yonse nabakwamete nyomba tari koro kana kwa nteba nyasa olio lengo mochakana nande na roro na na roro abagukarana kana wone ntubate challenge sikira babira babarwalete no mosigo amabira nande nemechande menene ekeruru cyabana bamino moyibule tuna barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikaneti gwikabono batari kwenyara naya iteire Jumanne botuko Ense munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukuri Jumatano chinsa isano nibere nikideke 15 chiamogaso Mstar Electrical neduke ko ni bintu byogo tumeke stima byechingencho ao buna chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes ene sumari ya steel chi socket chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, NCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. Mstar Electrical, mbabuate chinsa yechinde, asumu chiwo Yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, imeyumu chokisi, nigobare aseste chenene yechi bars angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enotisano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enotisano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato Mstar Electrical. Obomo bwa azimio la umoja One Kenya nigo bagendrete kumochia serikali asogotaikrania amaganio y'abananchi askeria bagosereire bachikubarusi obisi onyatibali gochikoikrania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto nigarokane komuchumurai bwekyama kya ODM rera morodinga asoko ndra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense yake mwancho mulgeria inega tiari agendrete gokorekana ase chinsemo ao imese ya Kenya ekero turachie gosangereria erio tokumanya senchira yo gwikiranu onse yakereri sokoria Jumatata semanye Jumatatu ense yemo ya margoba na boigo chinse isato nigora chikumirana na inche Evelyn Osero amona inche Vincent Onyancha ekero kutokubwatira nere Joshua utakuro somuno akwe boigo tokubwatirana n'abasaki baito korwase chinsemo ao nigo turachigo kumanya bunagendrete wateka imeyense ya Kenya imeya emanye Jumatatu Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology,
social work and community development, miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama computer packages, cake making, music production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Mbiyamana sana umanchi muliyebeta Kisii and Ndizi TV naende ngokwaligania asentundende chiga kitogenda gusanga imeyomoro bilyo bwense yoboncherya asitogenda kwemanya abakoleri kurwasi kyombe ya Bototo Riruma CBO ababere bakoerera nakibagokora ebintu byabo kondo manchi muliya sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara witra Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonyara witra Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara witra www.ndizitv.or.ke manchumuli ya tango turasanga nere chairman tatevinga ekyombekege ya Bototo Riruma CBO nigekere Ense memo wose ne warding ma ya busero na kibakubwata na serikali Ense meli na bogo kwene kinga ekyombekeringo kere mutuli baneli ya chairman Ndiyo mnasano muralia ekyombekege tigerie ekyombekege kenyoro anda ko montara igwiri tanga Bototo P singenje kenyoro ya Bototo P atebe ngakero kene ne ekyombekege ya Bototo P ya ekyombekega ne ekyombekege sangeriti abantu kurukinsa mwao tubwate umo yo makuru nyalibali tubwata abanchali tubwata abagitutu tubwata abantu kurukingongo mbali mbali aba batwiniti ase ekyombekege togosangama na baro igotikeri ekyombe Ense mogiteyemo na ekyombeke bwate ndi abantu bonsi na ndike bwate omugusiro muima na isibo ya bugusiro Mbiyamana sana sengencho yokweresera igaso bwagali koleke kerekene mwabere mokonyoro bokonye korwase no ebyombe mbiro rokonyara bigo kibena na no ne chiloni byabasira byena na no basemya nkimobwenete gukora emirimo yeno inukorwase nsema yeno mwabere mogosirwa na kiombe kende isiko yekiombe kegakeno ndiye mana sengencho liboliyo ande kerokende na byabanyali cyande tabanta bange intutuye kaniko tuarigiritinga tokora chaka ntutuye bene no bukonyi boito tugachamo tukanga gusangeria ebisagwa sengencho gokonya na ntutuye kasentwe nyuma tutarachi guikira gusaba gusene chironi gusaba bokonyi bonde bwensi erigire turara orokeria abantu abamanye eyusi yo gotumika kibesa ikiaro saba bokonyi aho muntu gusene milioni 2 utana bukuna milioni 2 umaze dagire sabali bigigarito igako bangaji ko lirangi kisumu bona botu atagite tubachaki negento keriege keke kitubwate erigere bana kumanyanga ebese obotumiki bwaene kibogotumikwa igonda ngatinga baito bona baikira up to the standard igibagwente baraye guno nebese ukwegendereri begendereri biya mbiyamano sana ekero kurigereria ebyombe mbiro rokonyara bigwesoke korusiko bitaka gosira ekyombekega buna keino kyabasira kyabachinguru kabisa asokwene kinga ngusuka mure akerekere nabage korwa boseme nabage korwa amaegeli asensema ino mwanyole bokore bonde bwensi korwa titorekera bokonyi bonde bwensi korwa sebyombe bisiko Portatiga gonye genete nga ekyombe nkirororo ekigiachweniria nyese county yetu ya Kisii ekuru Keti Keti meaning ya egere nga Kisii and Trust Initiative ekyombe kiga no nchorire koba oyo mowo ase ward representative ya Bugusero ward ninyi genete ngekyombe kiga ngikiko konye byombe nandi bunagia Kisii itagese county ya Kisii o maene kuru Kisii county abantu babeire bakwire na magega singe njugo tamanya umuhimu yebyombe una Keti yake ta
nigo yachite gufufua ebiombe biri byararire bitamaiti nki bigokora okonyora omonto arosite certificate akaika cha nyumba tamanyiti ng'a kibagwente bakuunga namo na kugendereria ekero babwate certificate ye igo ninyegete ng'a monyo bokonyi bogochikoba mbono burachikororekana ekising'e nche ekiombe geiachire geikere ebiombe bionsi ebire bibwate oboremeru. Pastor sense mo ino chi project echimo gwesona nigati kero kende nabo konyora nga mwasimikire no ne bituma mwasimikira maraboni onyore nga guna bono murakero beka goko bonyore nga mbira sokibuya na kimugo cha mwadili ne chi challenge mune chi gose mwayirenda agere ina sechiro mwanyara ligolirire Ense na kimugo cha mwabwaterana sendagera ingamine yibono nonye twa begeta maraboni anato iraniri Nsake techiti gotosokeria chibesa chitu atagete takete tu abwate alingi iguru lakini bono naro kabuto kake lakini sari tu anyore take na batu sire ikagera tukamente support yase omogondo tu alimire bono bwichinjugo ono nduchi murakere kero gochichoro nabo kubaira ni magega bono nabebwonete tugoja kurigiri na kitogo korekero tu anyorire gintu kingaminekio ekero tubwate nonye ekigancha gitigeke turaje gutwere kigancha abantu kibwate kigancha kigeke kiriye gutwe support ekero twakwamire yaje gutukwamura gukibosie kera na murabe kindagera lakini techikoba gukibosio ibaga mogutenena bona mokurigire kigancha kiri kyabasuki nande gukibosio ainara tuko tema kurigiriri nande ngonya kubika na moturake na kumusebirengereri kurukinse mo cyonsi nabasemi alafu torore yango kaito guchiguchia ekera gintu nkiyura ingakinero ratebe ya mbono guchikonyora to chikonyanyora abura biki ndagiro go manyete mwaku yibona nari guchikogesa nyore rigesariri yake irimine ripamburie ona nabebone to gutware kigancha yoko cha kurigiriri chiyonye chiabura guchigusyu na kingo chigokora one birengere mine ibi nabo to gusanga n'abantu bari baminto aseke ganja kirigito to kubika ninkenke twarora yaya guchibusyo ntoji gutena twagenda guchibusyo ekyaro manyino mugondo otali oyo era ni gategete chibesa chiyaye era bono ni gagota ba inche chibesa ntegete nje timanyi tigose mwarusiti gose morusiti bono nini murakora umukiko nguse birengere na kubika namo na kurigire na kimoko kora mugendi iginteke kegendere busyo ina renchera togokora ekero kurigereria chinsa chinde na bakonyora nga abanyakiombe bali mori na barabo asekiombe keino utabeli mogo chigosimeka kwanyara barabumba bali gotoka alirimo kuburgera bacha andelimo chikoirorera bali gotoka limo ko irechiro bacha abantu nabo bintu buna bibubi kera bigokoreka na sekiombe inonga kimoko sonsora mangana bunayo asabantu mina balia mbanya kuborua asekiombe gwiko batoke mbararo no yabire gose batatu ekiagera nigo guchikurigiriria nonye para keroko genda nero guchigwika seketo kwanyore kona ne koreteki nero nabanga mina abantu bali bona abantu aba nigo tuguje twabarigiriria twarigiriria naki rero naki utachicha twamubikire fine getensi nini eria ranyare umanya inere ngamina negetango twamubikira tachiko tugotachiko mocha naende gocha bosiari wono kwanyora nonye nuri uri gocha kuibacha onye kwanyora nere no akoreteki oteba ya fine yeri bambikira wono nanje kahingo chikonyiruzi tiganso kinche gweka ngende ekintu bigite nonya se chinsa chiegasi onye saa moja twabike negasi ense ye mono tugutuka twensi onye kwanyorwa fine ribakubikira na hele yokorwa bona kiki ndo chirita abantu ukira umuntu akuminyoka mino mwana ukogende sukuru yamana sana ke ase kiomba machiko goika atoke acha manti atora na sense mo yagikegera nayo tininete chigurupo echiga chonsipi nkonyorore nga omonto osegetru asoira ase kiombe aike kabere gatatu arorenga yaya bontindi kogendera ne kiombe kiga akero kende nabokora kwanera ura eresro monju mulinga kero utete goso ase kiombe ekega na ekega otakire gotaka gosoka ingikirioga neire mbia muno sana unika tugwira nanda samo yelichi konda isagateba ekiagera kero monto kwa mwire kuira mwana skuru gosene skuru ya ime inkwando uri kwa igwanga batagete uniform eriga bintu gitikiga kire gintu kwatebwa kwa magate uniki besto gwakana nechi igate kunyari kana bana na intu na seki umbe tatebe ngo monto oikiro soira seki umbe
oikire katika biro manya haya machika bano gakonga bona ngongo soka njinte biyo mochemani anganirie bisabu bya ne binarwete ya kende kionsi kwa rure guchia se kiombe gikoro kungana ni refundable money igonga gogo taka gosoka bona yo gosoka ebie kabene na nduri iri kuruisiko ekero kwaro sire kwaro ringe kiombe ngona kwandra kere ucha gura che une membe nya kere membe kere goche nya enkire gocha nyigire tofauti no muntu so etokare igo igare sumbu ya chake kwe west kera gutika anda chiko chaka gocha bia nire bije to gendere twensi na ndara muntu nga kuno yo gosikera gendo date gutika ikorudwa chake te kiombeke gondo cho muntu ago cho bwata moriro na ko gendera ne kiombeke katindanya muntu kala ta complain nga yaya na ikire na rosiri igo bago sabande bagona kuburinga mutari gutwangira na abantu baruisikare kuri na intuntu ari kaniti abantu baitu tiga bacha so mu boiga igiko chikuru kwikiombe kiumugusi kwa uchumura ngekali kiombe kikenyoru ngekali kiombe gie sabrokeseni ikine kiombe kenene kegocha kubwata umugusi bwensi sabita nona abantu batari bagusimba nje ngo bako kwaniranga ngo kora muri no botuyibwe chincho ke ngo kora muri binto kirukende umwanchu muri natete komanya ataraso ase kiombe kyo angoleta muri chi expert obayeresira nga obotuyibwe chincho ke niko bako koruga obotuyibwe chingo ko elindo nyare benefit koruga ali ase bintu birimo gukora ngo bayeresira bale bantu baromoko leta baba barua amaigelio na kibabwenerete gutuga chingo ko chiombe anonya ne chimboli elinde konyora kuchibusi bachikokonye kambanyora asara Biyo mana sana singe njeri bori elio obo maine mbori ngati turi gutiga koreta bagirika cyabaito korwe sub county ya Musocho kira chinga kibago tutarira ekiagera bwato butugi buri bw'icyombe gari to kunyara kumanya ng'ombe kerego PF iga nga yarwari igo koreta tore bari bato semino last week on Thursday no tuarenge ground na barabu abagirika cyaba crops no barenge aba livestock no barenge no bari ba forest no barenge na babuate tuabuate seminary ngiya aria se obisi yaitere no tuarenge tuabegete FNU tugasomi gubuya abantu bakaeremishwa biya bakamanyanga na kiwendo tuare none ng'ombe kurwa mabera kirete iga abantu bari kibakire ngo torokeri bale binta sobwagare tuanyana kumanya na ende tuigure birenga ringa mwonye gimbwate ng'ombe guruchi fanta ibe tinkorete ng'ombe guruchi rita no bongya kujinjia ekero kuri iri pasta asendagere no mokoro sinkote abali ng'embe gunero rokonyore rengia atotebanye neo boli gose bituma inumbora mokero mo arusire moko ire chiro kerekende ngotema muri konera ni nubu nabanyakiombe chi ndagereye totaraje kunyere siku ngotema tero konera ni ntutwika ntwa sintwe ekere kiombe kekebwata abantu abangi ono nabo togoteba ya ntutsi ntudonye toro chindagira nenke nabo tokunyimokia twagora ntutwika ya tosukia se gotosukwiguchia na ekero turochi abeire nanake nabo tokurigie customer kurisiku na era twamuha korake ogende kina kikiagera twarire Ense moyegari tonyore transport iri ranyara gotokonya twasoka nero ya togosabirisa ibintu bite kuchisiko guchibisiabo kangonyorore pasta ase kiombe abana bana mwakire gosimeke ndagera kiri mbaroro konyoraga ale se kiombe babwate obulemeru akirokendo nande ngora rusi muri ndagera rimwe ratawe ate torakonyo yo minto bwato muchanda tumusikibo sinere ekiu na kigendo tubwata abantu bararia inchendo chinyasa obabegetaria abantu bali nabasamaria bonse ekiagire kina kibachakirite bachakete magigato tarachi gochakike ekina kigendo tubachakire tokonya abantu balia bakwamete batari kwinyara twabatarira twabachianga twabaekere gintu no nyusukari ende bakobera guchiaria bona sa abantu mina aba baitu aba bali turuchi oyoremirwa senchira gete gusenchira gete itoguchi cyamo twensi mina tore abantu abangake twa changa gintu gete twa moe support gete omuntu yo oswa sabandaria tutegiti nera ira ne magiga tutete togende ase timu ya maguchiari bono kibwati moto monene na moke bona abantu abo nigo bari
timu ya mabonsi na kiki ndo chikirata kwa nyaguchibo siabo. Miyamano sana chairman. Akorigire liole no na ni metenga kwara rere byombe binde ase county ya Kisii no nya ase county ya Nyamira. Mpiro rororo chibire bosio na inu mokorigire na Bototo Riruma CBO. Mwarigire mwate ba maina ari kyombe keiga to isa korega na iga anto chigo ikerani. Tero kende totebingo nga kimwero bere tugo chibosige gabuna inu abanyakyombe ba Bototo Riruma CBO. Ndiye muno sana muralia. Igonda atebe ng'ekyombe gya Bototo Riruma CPO nasa okebege tararo. Egento gekogera ngokwana iga. Obo maene nga koru obutongi bwense bwachagete. Koru ense mo yaraganga. Yombe mbiyo byabere supported nawe. Bira atebe nga yaya byasukiru korwa gokia sande. Kurende gwetira bono iga buna togocha komirana. Ose twachakire esake yega ya keti. Nechikogera byombe byaraire bibokigwe. Igo twarorire byombe binge bire kinsemo chine bigenderete. Nona mangana atogoteba nga kero kende kyombe gike bwate emirobiri emiyage gwikira abantu bali abachandeku kidona njire kigo cyaruwa se kyombe kenge CPO bune no mane nga CPO na bira benchiro ibiri sato inye ase data ko Kisii county lakini na biko nyalekana nga kyombe kinkia na ko supported nawe kiranyara konyora na kyo kikira abantu abandi abantu bari giretia matuka magegango mwako erire twagwate enjira yo kuinyura abantu baria bono buna abantu bagutarana kigwiri kya ibirema kwanyora ng'ekerema nabo kirarika kigwikinga gi campaign irori kiabugurigwa kiaria tukiacha gwake kura kigokora gwake kura gyaserwo sensiringi 100 na ndikira na arie kenyoro gyachi kuganya pake miaka 5 ere na ndikimaucha gucha turanyora muntu gutara nechibuti mariri sabu arore mechanda abantu bagwetera abantu baitumba bwato bakongwa bone na riri safu mo especially abantu bari spirit igo kumutiga nyomba kwanyara gutara kwagenda koragera se hoteli yanene igo tware gusaba nga se serikali yaitu chikure chiga gechigo so achiko barwari etebe tichichore dinge ne yo morema bwene yo muntu gutara burungi tiga banyare ko babagwikire kyumbiki bakibori ngobore mafu boiga bane bantu mbaringa bachandike to batari ime aseme kime erigere barore nk'abantu bachandike abantu mbari batabwatino na maiso lakini chikurangu akabari go twari usaba nk'abana siasa baitu baada kigwa kiru chikura kwa sukiro bosiari koigwete kyombe kigete kurindira abantu ababe moya nande baje gwaka 2027 keikange erigerankyo umuntu yabe moyo enjarate muita kigwe 2027 omonyore moya arako chikura nande agwiti ambia mono sana ando choba kolerwe no mbia mogendrete nande mbia mono sana omwanche muri bitaseni kya Ndizi TV ani gotokendete gusanga imeyo murubiri bwense yo bonjerya stokendete gusanga nababwatani korwa kyombe gya Bototo Riruma CBO abagendete gukwanira igoro yo bokoreri bwabo nari bagendete gukweroberia nabo igogo chikwikerania amatuko abosio korende chairman ase byombe binde byonsi ngonyorere ngambi bwateme chando bigwetera gatebe nune kyombe kya Bototo Riruma CBO nkikeli oroche ngamo gwetera nande ngai gali moganete muisa gukora monchore na mogosika mutu emechande mene itogo jatwa batogo etera umane mburinga okonyora kwa bantu bane igokorogoke uno okonyora kuri korogoke igoga gotambari kwanyora ngati bali gwikiria mere challenge nene itogo etera bono giga ikire kero kende gusine gori mwabika buna bano toigwete totware pick up yaitu erigere na intu ya soka ya muki chema chiri tent cyanyara kogenda na musabuyi gusinya libari ruguru byabe kubyagenda bono kero gotebyo mo member contribute 5,000 abachiko mabera chinkong igo challenges to gote na china na segment ya poverty igo twari usabanga tige serikali ya iteto bwato koboko eto ikirange to isego kore binte bitwachengire no mbali bali mali batari kunyara kwa bawikira na baro bego kinobo gimobo erigere bagoke batebe none kyombe pamoja na serikali ya bikiro koboko ya support mbia mono sana tetora bwatera butora so mutimo komo kigo to kuirana
na butogukwanira entunde yo moelio tusange amange ekegero mwanchumulia na risiko galio ganete gwateganga yo gosoase kiumbe kigo mweresere na kiara banyole na inde ningikilia takire gotware go mwanchumulia to basa gusuka to basa konyegera ngwira ntorasege kege Kerubosio elinde tusange amange. Ndizi TV Obwansu Gusii. Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bwebirenko byigoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college ye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses, web design and computer programming, video editing and sound production, CCTV installation, keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegelia bari boigo QuickBooks, Sage, gose Pastel na boigo Information Communication Technology nechinde chinyinge. Nigo babwate chi intake omutinyo January, May na September kiro mwaka. Boigo mbabwate intake ya IC3 kira Jumatatu. Okwerikia nigoganirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card, a birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi nigobare Uhuru Plaza nirongoria gatato. Nechi sagichinde injiribuna Keroka Otange Building. Imeyomo chibuogembo nigobagotoka Asamagacho Awakenya pamoja sako. Suneka Dennis Hardware Building Nyakoe Angena Nyakoe Main Junction Nabuigo Nyamira ase nyumba ya Timi Building. Naboko bakiresimi ase namba enotisano na ibere isato isane noti isano nemo inoti isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Obomo bwa azimio la umoja One Kenya nigo bagenderete kumochia serikali asogotaikrania amaganio ya bananchi askeria bagosereire bachikubarusi obisi onyati bali gochikoikrania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto nigarokane kumuchumurai bwekiama kia ODM rera morodinga asoko ndra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense yake mwancho mulgeria inega tiari agenderete gokorekana ase chinsemo ao imese ya Kenya ekero turachie gosangereria erio tokumanya senchira yo gwikiranu onse yakere sokoria Jumatatu semanye Jumatatu ense yemo ya margoba na boigo chinse isato Nigorach kumirana na inche Evelyn Osero amo na inche Vincent Onyancha ekero kitokubwatira nere Joshua utakuro somuno akwe Boigo tokubwatirana na basaki baito korwase chinsemo ao nigo turachi gokumanya bunagenderete wateka imeyense ya Kenya imeya emanye Jumatatu. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote za mbegu.
tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biyake gima mwancho mulia beta Kisii and Ndizi TV na ndengo kwaligania asentunde ya mwelio chike kitogende gusanga ime umurubili wense yoboncherera asitogende gusanga nababwata nikora sekyombe gia Bototo Riruma CBO abagende takwerera obokoreri bwabo mwancho mulia sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyara wetira Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonyara wetira Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonyara wetira www.ndizitv.or.ke. Akonde asensemo yago pastor mwanchumuli naganite komanya obuya bwokobera sekyombe mboro byobo. Obuya bwokobera sekyombe nyora tinda amanya gose ekyombe nege nkibwato bwanzu bonde gose nkibwato buya bonde. Lakini ngaja komanya ekerora ebweka nigo konyora ebirengere bigo gochanda nonye kuri mugundu lakini ekero muri babiri gusi batatu nigo konyora nigo ebirengere biri bigo zirekegere ebirengere konyora yagokwana noyo gokwana kuchigaiga wanyora mwasangerekanire mwarosiri egento gete bono obuje bwokobera sekyombe nogo chamo kirikiana nabwategeke no yominto no sangerekania onye negento tware gochaka onye no mugondo twasangerekanigo twachaka nande na gusuka kuchibosio ekerebese nabwatenke no yobwatenke twanyebikire yabeiramu yatusukiri bono twabira abantu abamacho yatusukiri bosio bona ase twaringe twarurarro twasukire stoko genda guche obuna bubuye bwekyombe nande naruri yakonyira aba yankonyire mono ekera sinarenge narurarro bono nasukire nasore sobura bubule yagere no nyini tutwa amanyekanire yaya ekyombeke kumbe kibwato buye bono ndoche tokogenda kuchibosia nabo tukujikonyoro nando buye bonene mono uchindoche obuye tubuye bwekyombe nande nkorekera omongi nale liko gali akorosi no nyendage nanje kingakaresika nkorando buye gete nkobaboro nanje ngosaba yaya ekiyagire ekyombeke abangina nabo bara abange nande nabo manye tubuye bwekyombe omongi na mino yo tubwato tutenete twamwete chikura chinyinge gaiga nabaracho goramba ali okoboke kerato igure mina bono tukoronya kuruga iga ase Ndizi TV ekere nere TV to yoka sigusiga igo sezi Kenya
atokonye nera tuberrange atusukie no mongino nero bumukie kera igure na igo konyara kominyoka rioka ubasiokera nonye tari ko batebi ubasiokera ekero mune nonye mugondo uyu ikira obuna bubuye bwekiombe kigitu ndoche neki yakere ambia mono sana chema na sensembo yago eta bantu marabanya kobolinga ekiombe kiga toraisa gosoa chema ni toraikegati yechige kube nga kimero belki moene gatinga ekiombe kiga mubwatengere legit gose mundara invest ni bo yayororo aenda yigo chimutwabo mbia mono sana muraria ekiombe kiuna toge chagitiga nchibonye ginetinga ngosuka kere kurusipio kende sako igonga bokuba nkoyo tokurusa konane gegukina site wetani agu goto buate amakani kiagere kere foundation ya chagete umaite nyombo bege foundation yembe na liora bugengere kikatika birengwire lakini foundation tu chagete yekiombe kegere ngiya na ende tuige nitinga gegotenena negatakona kobekera nibwe koroba gegusuka asinge foundation yerengiya gontu genetinga kiombe kigana no yotorigete kuruisiko tari kiombe gegochigokwa ne kiombe geko gendera bakigiko kwanya abana baitu bakabachukuru ngogendera rire kine riro ribona none chibengi mbura ko bachagita abantu batatu bane bakasuka bagaje sipio bakire bona rero bwate ebintu bya bakora ari chibengi baigurite na intu boigo amarana atota de korranga tuasukire na intu toike standard gete iko kwanekanga ebengi ya igurite n'abantu kuraganga na boigo kero kuri iri kiombe kero ngere registered mubwata masakara kabisa korkinye kiombe kiga nande bintu mogo kora ne bikirano bia mona sana singe jeli buri na nengo liraniria na no mwanchu yo turigete kurusikaria tigago chake kiombe kobeka na bantu bagiro batatu mutabwatiera certificate yo ko rokinga muri registered ekiombe gite kero tu achage tutarakora kende kionsi tu atete na kitokora tumanyikane buna abakenya igo tu registered kiombe ngere registered kuri ni utorekere ngaki ntumanyikaine akenya ngimanga ntore registered certificate mo bwate kegima mbia bana sana kiagera ndoche chinga kichite chikumnyoka sana umanchu muri naro lesiko galio baligereti anabwate ukogani oso ase kiombe kega kero kende mube muko momenta chinguru moko mosira nera abega kuyimukerera igoro asenchere yemo ase yende chema naso bwango kabisa ndeto toeresere kero kende inchekero ntetego so ase kiombe kega ya Bototo Riruma ngikelinga neire gotwara nerasima mbengo rwa sense emeli yabo gusero toereserango ndiye mono sana ase ngiri buri na nerisumbueta abantu abange tirasima nguru ensemo yabo gusero manyo gochoini ekiombe ne banga kwarwa boikoyo ugo bwanje yo ni kiombe ke salon asiubwa tia machiko kya ikine kiombe kyo mokenya uika obwate machikara yale se kiombe kega osuke una abantu bande bakogenda tuntu bwati ukabira muna bona keronkora ai wodi ngima e wodi yaitu gere ne ya bugusero wodi igo konyora ngantu bwata abageraria abagere barinko baini kale gituri na bautoranga tu abachoini ya CCPA igo ntu bwati ubaguzi yabatebanga ayo ukoruare ngatu igo choinia igo go choini lakini ikirani amagani ye kiombe kulingana una getegete igo na bako mweresera so mubwata obisi by the way obisi ntu bwate ekerate tekutaka kubanga gusengo choinyare obisi yetu ni gigo tukari aranga junction ko kirari matabeka aranga junction gutiro kie secondary utara ikwari aranga junction wa kesimi na bagota nyoro obisi yetu gere next year sema no iri ikiri sikunga Bototo piri Riruma CPO ko namba kesimi no chiri ikiri guraria ekero gwo ikiro ongonye tonyore ti umuntu ro obisa skinse echo na bogwa kesimi egere 0712 71 3458 ine namba yetu obisi ne chine ngira ro ya kabere na bogwa ka 0735 331155 yo agire nambe yo nonye kwate na kiteka ura isego iranisa tujoka onyore ngo muntu yo ikirabu ogo udumire elinde elio nayo nyora bokore rwekyo ya Bototo piri Riruma CPO ekikere me yaraganga pasta bandomaro bagatanga barabo mete na bakristo mbali wasona ni ase bintu bye binyoro bibwata magana amange akora bango basemya ngaki ekiombe kiga kera bakonye gucyasa matukabosio eginte kenene mono ase ebiombe bigosekende gionzi keria abantu bagusanga amo nkebwati mopaka ekega nonye Kristo engaki achete tachirete bantu akabeka umupaka niga achirete abantu abaya n'abantu ababe bonse akababeka amo bone kiombe kinga mineke nabo intu abakristo togo isoyime nalyo bwansu buri bo gukikoba se kiombe keria
ekera ekenkeri ko bwate mupakati oyo nyarebe kara chiche gosere nyarebe haya abantu bonsi n'abanyasaye nanda abantu abakibara banyasaye bonsi pi nigo to egento to kubarandiri nugo chamo mina nyasaye begeta abantu baya kababekamo akabate bona togende gukia nande gukia ali no korandi kuko tukakoro kuya kwanyora nande sabantu banyasaye bara amangana guchaba mayemono kigera gali gokonye kankoro ngakinira to kubakora amasabo ono buyamburaro bona mono bona ayo mu pastor mete kwabere ko kwanda ngai no mu pastor timetinga cyogo chikwa korero bu pastor kora teinga sechi daika iberiga kato chokorero morobe nche no murandio Lejo Maria mu pastor Lejo Maria naende nigonde dikota ya Lejo Maria nigoncho bile no marai ali dikota ya Lejo Maria ga kare miguri mate lakini bono kinde nkai garaganga no ngora tuka asenga ke ya gatigati ya igonsi gokonya abantu balia bacandike tibichinse mu chonsi bantu mina bali baruarete nonye chibalimo koto ruari tole cyabwena bali basinyire chinyagitari ngoja tole twa bakonya galia twa bakorera amasabo babwena baba bantabaya ikigaragaria amasabo no nyasa twete busa nande turuwa tokonya abantu busa oikina kigintu togokora ekerondera ganga gaiga nigongo konya abantu bona ndatalira ganga niko togokonya ensengimo bono ngokonya Gusii ngima Gusii gaiga naratalire lakini oyo nkaya nasere bona nese kanisa yanere ndaganga Bototo gabu no kanisa yanere bona ya Lejo Maria no ngokonyera abantu nka ndoche producer yane kwantenga chinsa cyatonyorire kabisa ntushito kwaliganira tukolinde totebya se obwagale chairman aliganinga abantu abacha se kyombegia si Bototo Riruma sibio ekera togokolera omorobe mbiye mono sano muralinche kontaite kotebya omwanjo yutulite kubisikari nga tagotigara magega ko buya bwakirira ganga tikabo benga na bwike bunguo naye kuhaliga ni gondo bwensi oyore isiko yaraganga oyore isiko ya Gusii kuhaliga ni gochoi ni ekyombeke Riruma elinde litosukere so bwamo togendie program yesenjere ngiya toikira abantu baita babwate mechando kuchiarire safime tobakonye igonalo jibosabanga abantu baita bamuturigeredi tuabaire karibu onde bwensi nancheire gochoi ni ekyombeke kora bwati amarago namachiko yekyombeke mbya mano sana so gusangana intwe mbya mano sana manje muri ko abere ko gusangana into kutoka cyagete omorobere go ikabone gatwikire omwele no gosemere kwa rimna ko abere ko gwesemia amange kolinde no ngokolera omorobere bwiri tukoliye lero oikali tukolinde na atomirane elinde tosange amange litere ne Fridah Kerubo ngokoganelia obuligerelia obuya